Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík, 4 mac, 2025. Añí onorár bái Cék Burhán moidanottú hoóidde. Allah taala añára beggúnore sóiyi salamote raikké. Allah taala añáráre moidanor hédmot gorábar onorár fúañre. Acá gorí de ki onorá zedún ahbab Arkan nombor wanor muazzaz báiyain ókkol asó, dinor hádem ókkol asó, Allah taala onoráre yó sóiyi salamote raikké. Allah taala onoráre yó mumikká sóiyi salamote rakí, Allar dinor hédmot, mozlum koumor hédmot goríbolla Allah taala onoráre aró toufik douk. Báiyain, alhamdulillah, onorá zano, onorá óilde añárar amir muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar bicí adoijja guruf, onorá adoijja báiyain, dhakor báiyain. Añáráre amir sáfe barbar onorár bicí tazkara goittó. Allah taala añáre eén hudún dini báiyain muháiya gorí diyé, ziíne añáre kodome kodome muhábbot goré, añáre dinor dase modot goré, eén hoiyóre añáráre onorá tazkara goittó. Incáallah, aññí notákile yó e báiyain iíne tuáñráre nofaráibo, moidanoré nofaráibo, mozlum koumoré nofaráibo, Arkanor zominoré nofaráibo, eén hoiyóre añáráre amir sáfe barbar onorár taarif gorát táke. Te alhamdulillah, añára yó onorár muhábbot iín, onorár muhábbot endilla gaa mazé góli giyé goi de, kiyamot bór añára onorár dase ei muhábbot iín foórai nofaríyum. Aziya onorár muhábbotor mazé óiyoré, aziya mozlum koumor muhábbotor mazé foriyóre, aziya añárattú Arkanor zominor mazé mehénnot gorá, kurbani diya. Hattá ke onorá zano, eçé aái baade manúic cóhid ói giyé goi, yar baade ítarar boubain dase kemot cóhid ói giyé goi, fuain yotim ói giyé goi. Tobú ham yíanoré dóri táikki de kiyólla, onorár muhábbotor mazé. Incáallah, Allah taala dase onoráre, ó Allah, ki hoitám, onorá Allar hondilla adoijja hoilé, ziíne moidanor mazé mehénnot gorér, tarálla ze sóab, onorá górot tákiyóre, fémilir mazé tákiyóre, duré tákiyóre, onorá zibá niki hédmot gorár. Janabe Rosúle Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, "Man jahhaza ghaziyan fi sabilillah faqad ghaza." Ze maincé Allar rastar mazé jihad gorédde, zanoré hátor mazé loiyóre, cáhadotor fiyala háibolla, cáhadotor tobka hásil goríbolla mehénnot gorédde, íinor hóbor giri goijjé, ítararé saman muháiya gorí diyé, ze honó cókole, ítarallá yó jihador borabor sóab. Onorá Allah taala dase yíanor mazé onorá raikké de noné, Allah taala onoráre mouka diyé. Incáallah, onorá mumikká yó mehénnotoré barái loi zaiyóre, mehénnotoré age loi zaiyóre, ar dase bicí mehénnot goríba bóli acá gorír. Allah taala onorár juhúdoré kobul gorók. Allah taala onoráre mehénnot gorí dinor bodolar mazé Uhudor faáror borabor ajor douk. Allah taala onorár loi razi ók. Tóile hás gorí zibá montú niki purogaram aiyér, ibá óilde Idul Adha, yáni kurbanir purogaram. Acá gorí de ki onorá zibá kurbani asé, ibá ala torin kurbani. Kiyólla hoi faróne? Onorár kurbani zibá asé, ibá moidanor mazé mujahid báinde háibo de. Ziínolla bóliyoré moille bela hísab kitab jonnot. Ziíne aziya bou fuain górbari félaiyóre, aziya Allar dinolla bóliyoré, Ruáingga koumor hókolla bóliyoré zan de féler. Héndilla maincé háibo de íin Allar meheman ókkol. Etólla acá gorí de ki onorá, alhamdulillah, age yó to onorá bicí bicí diyó, íin añára dase, añárar dilor mazé íin yad asé. Onorá ze kurbani dór, ze mehénnot íin gorór, íin añárar sogór muúntu noné, añára beggín dekír. Incáallah dekír de ki, acá gorír de ki, e bosór onorá mumikká, goto bosórottú onorá e bosór mehénnot goríyoré, aró mumikká mehénnotoré barái loi zaiyóre, onorá kurbanir mazé hissá loiba bóli acá gorír. Allah taala onoráre jazaye háir dibo, Allah taala onorár háyat, sehet ar amodoniyotor mazé borkot dibo. Incáallah onorá Allar dinoré nobúliba, onorá mujahid báindoré nobúliba. Onorá mozbut tákile moidan mozbut tákibo, moidan mozbut tákile onorá mozbut tákibo. Incáallah Allah taala añára beggúnoré kiyamotor maçor mazé añáráre ekku fúañti hácor goríbo, cúhadar fúañti, incáallah mujahid báindor fúañti. Tóile acá gorí de ki onorá e bosór, goto bosórottú onorá mumikká bariyóre zibá kurbanir mosala asé, ibár mazé mehénnot gorí zaiba bóli. Allah taala onorár juhúdoré kobul gorók. Allah taala dase onorár mehénnotoré zoriya banaiyóre Arkanor zominor mazé Allah taala Islam edde musolmanor zandare bulond gorí douk. Incáallah Allah taala onorá dase onorár cúkuriya añára noforaiyum, onorá yó dase añárar mehénnotor cúkuriya noforaiba bóli acá gorír. Eddulla hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.